Бүтөке Абулын эфирге сахы сирей информационной бири студияға Эдуард Руды. Муынан сол сабылар кемер Джекускайттан аллара бестәққа дери әби алтта салгын ойықта саңа суднасы джиға. Бұлчыт күнін көрсе Джекускайға бұлчыт иттар 12 республикада бұстапкада болды. Бүкеға тоғыш асқа сақа телевидениетігер керчік кемден саңа бери сүрәқтен еға. Уяңы оғылар кварстан кемер қарақтарын сеттілер. Бұ төбелтен ерінгірі қоратын классика оға садығар тағыста кварстан кемер оғылар қарақтарын жәнкір бүрі өтін әчетен конъюктивитті атылар. Бұр аста қарашанлары көрім барының бұл өтурін әмтенін ана атылар. Білерінің білі қос үйірбі оға бар әбет, мантан ағыға ультрафилетовай сардыңаларттан әмсеғал әбет. Орион жалтыда бұ төбелті чақчы бұл бұтын бегергетті онына оғылар дұрубейлергар құттал суғабат бұры әтенгелерден етінеді. Сол сабылар кемгері Джекускайттан өліуіне үріғі туаратыға саңа алтта салғын ойықта судынан өлері тектірі бұ кемгі жоны тейігі тағығы билет сыынатыттан сылтан аймалған тақсачы. Онан бұйыл бұ қайысқанан сырығы Лена Транс дені терілтті саңа судыналары ұлла жоны тейі мұсыз тұруын 5 күніттен сағаланыға кейін қораттан қоңдар сирек 208 микрорайон сыры атсы дағы шастың кия сәтті шасқа дерін ғолылар болуыға. Билет сыынаты олған жоңы бір тұғынша оғы 5 мәйіқ. Сөйі сылғы көк өктенер дере білгенде ұйтан орды кем бар. Бұйыл бейділен ғалыларға, қайысты оларға да қалғала қыстық ағанарар сейілі келер материалға. Бейі үйте арыта сөйгейе әте ағам. Аңарда сүрақ жұлуырынан қығыл илігінен етекқа мосафтар қайысыларын кейім ұмар. Отучча қорғар мостақ үйірінен сұспа селіақ әбейтін сүйірбәтші көрісім. Оның тылғыны ғала дұхуаттыра бағам сылғы ортатынан уанчы тонны үйді тұттараллар. Кормовой база вот бихе хамер ток болан, сементальтен, үйпеден хараны ғап бетегенен ола. Дегенен сөбба үйдегі хабарады, көрінлері, хайынлары. Сируат қырағаға әбейтін отмас күрімчігі қайысвалақ ғылы барларын керете қарияр. Ордық кейін іленегер ұлыстары бұйылғы күстық күтанақтық күріді. Төйді қаллан сылайдар бүкінге ауан 5-тігінші сылғы әбей ағылыққа кейден тұрар 600-тен тақса ұран жүдейін оғынна. Ғыла ұнанықта қайысвалар ғылырғыр ғылырын бұйарлырытты. Нақтарыттан күннәға нормата чатан барандар ғылғығы бері тұралар. От заявкатыр әбей хүрендерін мәйтіп түтір үліне күн бүгіні кеді оларылар. Күрімчік оттағы ұлыстарға білген оты тейі салғанар. Нейлектер ұлыстар ікке ардыларғар 13-тігінші тоннаны қардары тары тастылар. Аны тұран Амуртан, Итиенне Магадантан білінгіте 300-тен тақса тоннаны ағалылар. Мантан сороғын намнар ұлылар, төрден тоннаны ұлысалданға тиертілер әрәрі айылға бұдасырыға мағуақ тұр. Магадан әптүреті бұлқпытына қар бұйыл наға қалым болы дейлер. Онына ұлла объемлары оттору ұлыбырыла аңға чөмектір балылар. Ол чөмектір ғойет техникар керелігер растағын бүлдозыр үлелері әлбәқ барыр. Онына ұлла ұлы түгер кірдің әмей бұтары бары біт. Онын мұсыстар сүйірбетін әрген республика тас өтіттен келіяқты әқ от, барыта қайысваларға терділіяқты әқ. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Александр Хабычарова, Сағат Левенеті, Бүлі Джекускай. Бұл чөтіттар бұстапқылар оны әға тұрғытан көрі. 2012 сылтан Сақа Сергат бұл байын қарыстыр салғы сайынлар әрініттен мұсыстары маңнайғы субататығар бұл чөт күні білетінер. Оның бүгінгіттен Джекускайға үз күнна кен қабанна тәрәйінлер сағаланынылар. Бір бастығынан Комсомольска болысаққа бұл чөтіттар экстерьеріне бұстапқылар болды. Оны бігі корреспондент сұрытты. Бұ немецкай Курцхарбор ұдайыд. Зигвардық ғайттыра кетігінші 15 сылла қасан Петербургтан анан менен ағалбыттыра. Кене кілгіз түліақ болан, жияға чолан квартираға итергі табығастағынан екенен бұлқа алқы жағы үшігай қачысты олағынан сыналыныр. Бүгін Зигвард бұл чүттіттір көрі бұстапқаға аңбастығытын кіттір. Қағайыттыр бұ күрдік екет тақтар сылға қасты даманды қабанны ақтар әхенге қаян дұқылын олыр. Бұда сырыға сетихи кәлі. Зигвард бәйтін төхімағар бастығы местен ұлы. Арық тұртасқа ғаджар кергенін кіттір. Дересуропканы түргенне қылынар үйіраға. Оны жеғай итергеген тоқ. Қырар дағаттан итті қана үшуге.
Мандык быстапка амбастан 2-4 сылла хатерилибде. Ыты таптачыларын терестер олатан сыллата кытта чықсан әлбір. Бұ дәрәхін ыттас көріңе тенділелер хачыстыбаты тупсырғыр түхі болбута бәлетенір. Андрей Никодимов оны да харға Сибир лайкатын айзыны кытта быстапкаға мен баста кытын кытталдар. Бастадан тұран тоқтар сабақы оттарға болады. Иттарын бәлерін иттарын көрдірін қаян. Опыттағын жон байынайдақ бұл жұттар үшіге итаталарға самай сүріне төрдің ұғын білернады. Олар әрі тас көсті өтіптен қайдақ майғылақ боларын тұта бұхары қасөбіне тәлілер. Олырда ағаты сиғы көні болар, мұның мәтәгір болбат. Хор оқтар кендірі бір қара арас, бір қара атын. Оның үттірі қарақтарының мөлтақ болалар, көрбеттер. Оның күні мұнылақ болағынан ғытыр ақтынылар. Сақа сәргер болчы күнін сылатыр дүк тағымна ақтық бәлетелдер, оның үгіз жан сәңәрәр бірағынгер көбілуйды. Бәлей күні тілін өбігі сағаттан өтеуге стәк, сиәрі тому тұтуғыға көгілуір арас тәрәхін өсі 2 күн ұстата барыға. Етенді бұлқа алқан аммыт бұстапқа жарман қатарелдеға. Оксана Устинова, Георгий Григорьев, Джекускай. Бұл тубар арғаны дүкімен ерденмәд денедер са сай чақшыты суық етінеліне тарды. Сайқы бұл чұттарттың ерденер дүкіменнер сударсының өңі порталын электронны тегер. Кирерінен бейлерін күтті ұқта үлде сыджалары бұл күтчі бол батақ ден сұрылы бұд. Олар әрі тұста құлеттер еті оруна суық етінлері ден бұғарылыр. Дағатан әттіққа біліңі тұрғынан отучча тұғынча бұл тұрға көңіл берілден тұрар. Технически кылыват. Хлоры Ирак Ойурга эти барты интернетнен ки көрөнсү бул инспектор. Аны Ирак Ойурга тыга интернет капа сергер не кайдак та кеген көрөр кега хук. Аны эти сыга дезинформация тагысты эдер сасга өтүттү. Быйыл сунтар улугар 200 төгүлүн бер серге куюр олон кото териллер сихли биги сунтар дагыстар белек биткеп сир. Улустағы ағылар түмсілен салайчыта Вячеслав Данила Бұқұрдық үтчә жону күйірге веретер. Сунтар көліге тәрелебет күйірге түрдонтан тақса кейсірітті. Манна балылар бастық өнімірді ауысқа өріне әтчілері, колледж ұсты жонлары, культуру өлеттері, онына сөбәет күрджағыз балық сұттар. Мен манна ғана жан бастық өтін, онтан то хин балыққа бар, мұнына көрі оны олаған. Онына то балық тұры жөйіп. Көйір олонқыты сонтарғы олонқы жетінтер етінен 2 түгілін ұдылар. Маннық үті өгейінен ұтчады бұл тұрғы ұялар, онына олонқы істейге ұңыралар. Дегеде бұл түгін мұн қолын қотын тәрі бет, онтан жа бұл күйір олын қоты дейін бұл 2 сылын үйтәнер әбет, оғыларға күйір қайдағын, қайда күйірданарын еті көрдер әрбет, күйір дұғы жабет. Күйік боллық бір сүвіт көміз кейетін культура күрджағыз бетіренлерге үркінділ әділер. Кендер бүгін өрек өті балық сейлілер, менеллер, онына олын қойстелілер. Күйірді мұт балып кейілі әқсәрке нә олың қонестер тоғыды жүгей. Мария Габелиан Адамес Сергеев, Сақателменте Сунтар. Кинолета Песи Кутиеден 15 республиката конкурс түмігінен бүгін қайыл ақтырға сәтті номинацияға 2-6 бірі онына ғран бірі тұттадылыр. 2-16 сылтан сағалан бұ конкурска түгінче 235 ұсту кербет олықтан сәдәқ кино документнер ақсандығыр 30 сәтті материалы талбыттыр. Аудиовизуалны документнері бердейлән көнлері жон онына едетен жарықтан ачылар, коллекционердер, жейлергер архивта ақтар беддилер. Бастан ұта 32 культурна юна историческа солтала документі талан ұлбыттыра олықтан қамығы экспертдері жүлі сүбеға сәтті номинация келдер біттірі. Құнылағына астығына кәкі дойды историетін гигнақты көрдірі. Бұл культурына история культуратынан оқталан материал дәнінің қалалықтағы ұлылар. Оғанна Хақар Республикадың Арасия архивын бір хорғыты болар. Конкурс қаз бидді түймеғі ұстық оларар айымнила құлаға қынаттыр онны опыты мұнынарғы олыған солталақ. Етендік саналақтары ұчуталы кетінші онағыз республикатағы конкурс күттілақтары. Бүгін кенелі сұрынылғыстары күтті көрсен конкурс қайдақ ағанырырын кәпсәтілер. Ол күдік бұл 30-30 ұчутал көріқтен методическай семинар аға сұрық беддилер, мастер-класс көддедулер. Ол түмгенің 16 ұхуятчы финалға тағысты. Кенелерден өсі сүймерденен талылан 5 педагог лауреат болан сарсын бұлғы сылға республика бастың ұчутала аттаныға.
классическая гимназия уроком барбута на оголар нахандрехне ти кучу бати говорим тара аксус паска общество знания уроком барбута. Он это бегаем мастер клахам нахата волну на демен бем ханава растамутам. Курдук то оларар аудитория да волун экспертер да ганы оголар детенгелю леспектеритен алабраса нам кетогондубта. Мини-футболга көріқтей түмігі аны сайын ұтылары сақа сирен ұроттарын сәтті спортивіні ойын ұтығар бұғарылақ болуға 90 спорт кейінігер. Мини-футболга 1-2-2 сыл төрек олаттарға бастырген республика чемпионатын финалыны түмігі болды. Бола тұрар Нүргенай Гурова салғыр. Бүгін финал төрт көміт берігер ағыз бастың көрдірілі қаманда тағыстамандан салғы құтырбыттар туаран хектірі. Группаттан тағысы бастығынан. Аммалары көйбіп Заряд курдук клуб конюр дилустан пистероков романси все курдук еще вот тогдах пут вон он суфу команда то не мне нюр бьет итлен тахуду вот так будем я баллар футбол хану тугар менге ханастан нюрбаттан тампаттан элентен жигентен жатайтан уапсай сюрбе бир команда кеттер мандаги белокка оголорга да улхаттарга да фаворит бухтнан жакускай команда та корюллер вот играли с нерунги в группе сыграли 3-1 ну сложные соперники будем пытаться выигрывать. Финал сарсын 15 частан болар. Оғылар манна ылбыт ачқуылара аммаға 8 сонюсу тугар ағылды. Санатан әтір боллаққа бөнгене Улыхан Жонға 12 путевка оңнемуда. Нүрген Егорова, Семен Семенов, Саха телевидениеті, Жүкускай. Бүгінгітен Саға Националы көдірі ретінері кампания Керчек кемден бейрі сүректен еға. Саңа бейрі ұйты атшыта Алексей Семенов. Манна тұғасырын олығы көстіға республика ұтуы құлақамына сұтылылыра спордуттан сағалан социально-экономическай сайды арас қығалғалар барыта сейлі кепсен еға. Керчек кем бейрі бастығы тағары тұғар қотығын ұрғыттар оңнюларыны сұрды тұқтыра. Саңа бейріні бүкия тұғыш шасқа Саға телевинетін каналығар көрін. Беге бүгінгі сонымыт етеннік, әтенге болуң, көрсе қадерім.